Kinyoro kia macheno imeye sublocation ya Nyabiosi egesima ward ya Kitutu Masabani obaichanire to comment kana ko bikora byo webi obwagendere comment kana samutka bwangoiga obwebi wechiwaya chiestima nebinte bikebike mwangomono obwangomono n'engombe y'omwamato yomo yabage kubutubukira rero Polycarp Ukar nikagotomanya bunayakorekana kurasensabi ebikorwa by'obwibi kurwa sorogongorega rwa mochenwa nikubyagendre ko babikomentekana buna bogokia ebikorwa by'obwibi bw'estima obwibi obokoboke amo n'ebintu binde nikubyagendre koleta obwobo bonene kukyasegati yabamenye kurwa sinseme chiga cha mochenwa asobo tukobokera litukeriga lya lero imeyenga ya Frederick Momanye imeyekinyoreki ya Bonden C mochenwa nigo abayibanya ko bakwibe ngombe aye yendukorengana mona Momanye agendere ko bagagwichanira nakiri kubuka bono mambia nakire kinu kanisa ya Nyasaye sinko genda na saba na nyorire ngombe teyo murugi onte birio kire kogenda chikukama buna toko kora butambe onyorire ngombe teyo engombe ine mbali na bebwate litonto elimo gosabere na magunchara amasininiga na inde tebuati oita konde bwonsigere ngororo nigibikora bunebiga by'obwibi byagenda ko bikubatanirwa amonegati y'abasabo batabwatimire mukuru ase chingongo aho yendo bone serikali yaburi kwene kibunangoro isira mabaga yemeremo eri gutanga amabe ayanga bunayiga ayo agenda tako bagakoremere chinsemo aho imiyero ngorega rwagusi mutiye interi kwa erebe yokonyora nka chiwaya cha rusi wasemete igoro aba mura baire bakire koni otoko sabe serikali ito bagambi baito korai edokia mobe ko patrol chipara weka community policing babenchera chinse chons egere mechande yo boibi wechiwaya nechiombe boibi bokoletu na abamuraba batamugatigasi bono bakonyora nga igo bakorigiti enchere ere embe yokonyora chibese gotoko uri serikali nyendi yarete chimeremo egere babana abarikwe egere babe pisi mbanyora libaga lyo chiko koibe binte bakwe igo boigo bikora bune biga byagenda ko bikubwatanirwa kubatakana muno kuborwa kwegali anene asigetuo kya banyanyimbo kya gesima indukirire chi patrol gotakorekana bya chinga kichabutuko andake ekeiga ngotanga kyalenge ebinge ebigokorekana chinga kichabutuko yendo bono abamenya bega bagenda ko bakubule serikali kurigerera ngane yo asobwango kirenge gitangania police station yetu ya Gesima tebuati gari ewera facilitate abasigari barororo asinge ncha korona kuona na OCS Jerotich nigate aba iga gento baragit is just on gari. So I'm calling upon the relevant authorities chitene nebokong erinde otokonya egokonya utangani ba provide transport as abasigari baito as station ya Gesima no mweyo yigate bamenya bega kurasura ngongorigarwe mochenwa nigo bagendere ko babakuburya onde bwensurara lengombe yanyara ko bage kububu tukubwa lero kunyara ko baga wakorobote ngene tuke banyimbo kirangi nasibale agwigo ngo bagubulire serikali kubabwatesya elyo ukora mabe ayanga bunayiga kurwa sebinyoro ime aki serikali motwa otokonya ekali utubira baka chigwaya ntoli kurara ono twasinyi nabo byombwana ko bazeita etokumetie ntora ilibole twalire ngombe yabolire yonganetie serikali gakyenkonye kinu mutumisho Nyasaye na inde ondo yero chande una na eresire igo gaki tigae na nego cha serikali erinde nyakoruseriwa kende na nyagusiba egingo reporter getasini kyo wanjete kya Gatembe kurugi Gaston Semechiga cha mochenwa ewadi ya Gesima emeye sub county ya Masaba North me county ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Ukar